Бүгін кешкісін жарыс жолына шығатын спортшыларға тоқталсақ, Астана уақытымен 19:18-де бокстан 80 келідегі отандасымыз Нұрбек Оралбай шығады. Ол 1:8 айналымда Аустралиялық Каплун Петерспен жұдырықтасады. Түнгі 23:00-де Сәкен Бибосының шаршалыңға көтеріледі. Боксшымыз түркиялық Самет Гумуспен кездеседі. Сондай-ақ түнгі 10-да Садақ Атудан Ильфат Абдуллин бақ сынайды. Іріктеу кезеңіндегі қарсыласы өткен жылғы әлем чемпионатының күміс жүлдегері канадалық Эрик Петерс.